Moro, moro, bon dia, bon dia ku Jesus. Dios ta bon. Nos acaba di scucha cu Dios ta bon. Un bon dia na mi colega Roman Gerk y un bon dia na tur cu ta mira y ta scucha nos via e, pro, e emisora aki den programa Bon Dia cu Jesus. Un feliz dia razón. Nos ta yama bon bini na e luna nobo, e luna di februari. I nos ta yama danki tambe na e luna januari ka kaba di bai, pasa bai. I yama Dios danki mesora pa tur lokual ku nos a siña ka bai bon den e henter e luna di januari. Tambe yama Dios danki pa esunnan kosnan ku no a bai bon tambe. Esei ta trese balansa den nos bida ku nos ta apseptá kos, sino ku nos ta haña kos bon so e balansa ta tumba un banda, kos malu so e ta tumba un banda. Dios semper nos tin ku yam'é danki pa e tene nos bida den balansa. Laga nos invoká Spiritu Santu na nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amèn. Tata Santu, nos ta pidi bo manda bo Spiritu bin kompañá nos awe mainta. I laga e keda ku nos henter dia pa tur lokual ku nos bisa i papia. Awe mainta tabata pone den nos boka pa nos papia. Esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen, amen, amen. Kiko nos ta bai skucha awe mainta? Over di kiko e lekturanan ta bai papia. Awe ta djarason e di kuater siman. Tur hende ta apresiá un profeta eksepto e hendenan di su mes siudat i su mes famia. Hesus a bisa e habitantenan di Nazaret tabata tin e privilegio di por tin Hesus meimei di nan, e mensahero ku Dios a manda. Pero e profetanan a kousa kontradikshon pasobra den nòmber di Dios nan ta anunsiá un mensahe pa konsolá òf pa skual pueblo. Laga nos skucha ku atenshon Hesus su mensahe. I nos a tin e snechi di Palabra di Dios tambe ku nos a kaba di risibí. E ta bisa lo siguiente, Trata. di biba santu. Un hende muhé ku ta deseá di ta respetabel unda ku e yega ta kuida su aparensia. E ta bai na un pelukeria òf un salòn di beyesa ku sierto regularidat. Un hende hòmber ku ta deseá di laga un bon impreshon atras unda ku e yega tambe ta kuida su aparensia. Ku regularidat e ta bai un peladó òf barbero i eventualmente e ta hasi ehersisio tambe pa kuida su kurpa físiko. Pa loke ta trata nos bida spiritual, nos a yega di deseá pa kai na agrado di Señor? Deseo di Hesus ta pa nos ta santu manera nos Tata. Anto pa logra esaki, Nos tin di hasi algun esfuerso pa kumpli ku su boluntat. San Pablo ta instruí nos pa trata na biba santu. Señor, yuda mi ta santu manera Ta bo boluntat. Esei nos ta bai skucha den Mateo 5, versíkulo 48. Esei ta pa nos ta biba un bida santu, no? Tur bia nos e palabra santidat ta bin hopi, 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 hopi. Hopi e lastu tempu nan aki i tambe e palabra di awe nos no ta bai skuch'é, ta e kaminda ku e demoño ta den bo, ta kon bo ta kore ku e demoño. Nos a skuch'é henter simana awe nos ta sigui pa nos ta santidat, no? Ora kaba saka e demoño ban biba pa santidat. Esei ta e lokualnan ku nos ta bai Skucha awe mainta, laga nos ban ku un kantika pa nos dal e kòfi. Tata Santo, awe mainta nos kere yama bo danki. Danki ku un bia mas bo ta lanta nos ke mesun animo di tur dia y nos ta sinti tambe dia pa dia ke animo ta creciendo, creciendo den nos pa nos lanta cu energia, nos ta lantando cu un energia tremendo pa nos bin cumpli Ku bo boluntat durante di e programa aki. Esaki ta yena nos ku hopi alegria, pasobra nos ta konsiente ku nos no ta kinanan riba nos propio forsa, nos ta kinanan Pasobra abo ke pa nos den. Tata Santu, nos ta yama bo danki. Danki ku ora nos lanta p'e awaseru ku nos ta skucha ku ta kai riba nos daknan. Señor, nos ta yama bo danki p'e awaseru ku bo ta manda, ku ta muha nos matanan. Ku ta muha nos tera, ku ta muha e frutanan, e berduranan, ku tur lokual ku nos a sembra taña bo bendishon promé ke sol lo sali. Esaki nos ta masha agradesido na dje. Tata Santu, awe nos ke pidi bo pa nos Papa Francisco ku ayera ta di bishita na e Republika Democrata di Congo, Africa, na e ciudad capital Kinshasa, compañele den e misterio pascual, e misterio pastoral cu abo a yama nos Papa p'e bay pa hiba bo palabra. Den e pais africano aki, Señor, mi ta pidi bo tambe bendiciona e mama di un pais africano cu mi a mira cu tin un yu sacerdote y tambe un yu obispo. Bendishoná e mama ei, bendishoná nan tata, pasobra ta Dios kos grandi Dios ta hasi ku e famia ei, e pais afrikano. Tata Santu, awe tambe nos kier a pidi bo pa tur kardinalnan. I tambe nos kier a pidi pa nos obisponan rond mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco, nos pastornan di nos diócesis, spesialmente esunnan ku ta sembra bo simia pa medio di un palabra ku nan ta trese kada dia di nobo den medionan sosial, Señor. Loke sea, pues esaki ta un don spesial ku bo ta duna kada un hende ku ta hasi esaki. Kada un tin nan manera di tresé. Nos ta masha agradesido pa esaki i nos ta yama bo danki tambe pa esaki. Nos ta pidi bo tambe pa nos pastornan. Cuatro pastornan na Boneiru y tambe nos pastor Ivan cu por e keda cla p'e haci e operacion cu e mester haci. Señor, nos ta pidi bo special p'e, p'e tin hopi pasenshi, p'e sa ku ora e sa, pero p'e komprendé ku ora bo ta sigui Cristo henter bo kurason. Bo ta haña bo ku kontratempunan den bida, ta lokual ku nos ta tambe ta pasando den dje tur dia di nobo. I awe tambe Señor bo a prepará e palabra tambe ku ta bai papia di esaki, e kontratempunan ku nos ta haña komo yunan di Dios, komo e profetanan ku ta trese e bon notisia. Señor, esaki nos ta comprende totalmente. Tata Santo, awe tambe mi kier a pidi bo pa nos gobernantenan di rond mundo, especialmente esnan Di nos ex Antias, esunnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten i islanan ariba, i di Hulanda, i tambe nos paisnan besiña, pa nan sa di rekonosé ku nan a wòrdu eskohí pa gobernante ta pa nan tene kuenta ku esunnan di mas den nesesidat, pa nan yuda nan den nan nesesidatnan ku nan tin mester. Tambe, Señor, mi ta pidi bo ku awor ku Boneiru ta den temporada di kampaña, Señor, pa eliminá tur e siguidónan di kualke partido ku nan ta, Señor, pa nan mira e kos positivo den personanan ku a disidí di subi un lista. No mira nan e lokual ku nan a pasa den promé durante di e kuater añanan aki ku nan a kritiká kalke gobernante, kalke partido. I awoki nan ta den huntu ku nan riba lista paso ta bo ke pa nan tei. Ta bo ta esun ku ta transformá hende meskos ku den un pareha kaminda tin problema. Señor, abo ta trese pas den famia ei i nan ta uni bèk. Esei ta bo gran obra, Señor, bo ke pa nos ta uní, bo ke pa famianan uní, bo ke pa partidonan ta uní, pasobra si solamente ku union nos ta vense. Nos ke pa Boneiru bai dilanti, laga nos uni komo un pueblo pa hiba Boneiru dilanti. No mira e rasanan ku ta bini. No critica ningun hende, pasobra nan tur ta bini pa yuda construi nos Boneiru. T'esei mi ta sigur di dje, pasobra esei ta bo obra, Señor. Esei ta e simia cu abo ta plantando den nos pueblo di Boneiru. Tata Santu, awe tambe mi kier a trece dilanti bo esnan cu ta malu, esunnan cu ta sufri, esunnan cu ta. No por lanta awe mainta esunnan ku a pèrdè nan ser kerí. Tambe duna nan forsa, Señor, pasobra abo sa dikon pa yama nan ser kerí. Seka nan i manda konsuelo pa esunnan ku ta keda tras. Esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu stimá. Amen, amen, amen. Nos tin oyentes ku ta pidi orashon. Sigur sigur Norma Pieters e ta bisa bon dia Dios bendiciona mi rumannan saludos pa Gramel y Dudy Beukenboom esey ta Norma. Y tambe tin Anthony Cecilia y Sally Today. Sally ta bisa bon dia cu Jesus, bon dia pa tur hende, un oracion pa famia Today y Theodora y pa nos na studio aki tambe. Ta bisa danki y Dios bendiciona y pasa un feliz dia. Tata Santo nos ta pidi Norma. Pieters y su famia nos ta pone den bo man, Señor, y e sunan cu el a pidi oracion p'e. bini na nan enkuentro, Señor. I tambe pa Sally i famia Todey, Chodora. Tambe, Señor, nos a keda pone bo den nan man pa abo cuida e famia y guia e famia tambe riba santidad manera nos ta bo ta verwacht di nos cada uno y tambe nos ta pidi pa e Pa persona otro persona mas. Anthony Cecilia tambe Señor. Nos pidi bo bendiciona Anthony cu cada dia di nobo ta scucha e programa aki. Y Señor tambe mi kier a pidi bo pa un persona cu mi a topa ayera cu a bisa mi cu e tambe ta scucha e programa tur dia di nobo. Mi ta pone tambe den oracion. I tur esnan ku ta klabá, nos bisa klabá, i na e emisora aki mainta Cruzita tambe ta kòrda mi tur dia, Ro kòrda resa pa nos, pa e muchanan, nan ta muchanan di diesun pa dieseis aña mas o ménos, pa bosonan tambe ku ta bayendo. Biniendo playa den bus AB 33, un bendicion pa bosnan y Señor compaña bosnan y Cruzita tambe. Tur cos bon pa bosnan den dia djawe. Y tambe nos kier a pone den bo man Señor nos cumpleañeranan. Nos tin Jose Bernabela Cho, nos amigo Cho, masha pabien. Y nos tin Marjolein Kroon, Leentje, hopi animo, masha pabien. Di bo famia lo ta contento awe cu bo cumpleaños. Y tambe nos tin Humphrey Silberi, Ku tambe ta di fiesta awe Humphrey masha masha pabien y nos ta bai seka famia Felida Winklaar ku Signa ta di fiesta ayera tabata tin un ruman hasi aña un par di dia pasa ta su mayornan hasi aña kasa y ora un famia ta grandi asina aki bo ta ripara ku kuantu famia ta hasi aña den un luna bo ta celebra. Tur dia mesco ta pasa tambe cu famia Silberi nan di Norte Saliña ora nan ta haci ainda tras di otro nan ta celebra esta bunita no e ta pasa cu mi tambe so ora Dios duna bo famia grandi ta cara awe mes mi tin un mi señora to tin un sobrina chikito cu ta di fiesta nos ta pidi Dios bendicione. I tambe la nos mira si nos tin mas hende ku ta di fiesta awe. Nos tin nos famia ya na Aruba. E ta kasá ku nos famia, Sulain Samsom ku ta di fiesta. I nos tin tambe aki na Boneiru Carlin Trinidad ku ta di fiesta awe. I segun nos tambe nos tin nos amiu Valdir ku su negoshi The Real Man Guy, Real Estate Guy, ku ta kumpli un aña tambe di ku su negoshi, un yu di tera. Un bon hende, un ku ta kuida su mama, p'esei Dios ta bendishoná Valdir pa e sigui bai dilanti ku tur lokual ku bini riba su kaminda, protegé i bendishoné. Esaki nos ta pidi. Pa tur ku ta kumpli aña awe tambe, kisas nos ta olbida un persona ku ta di fiesta awe, pero Señor abo sa ta ken nan ta, bendiciona nan i laga nan reconoce ku nos ta na mundu pa kumpli ku un solo boluntat, esei ta boluntat di Señor. Nos ta ban skucha un kantika. O ki dushi ta ora bo permití. Dios su presencia ta den bo bida. Bo presencia den mi bida ta haci mi triunfa. Cada dia nobo mi victoria ta sigur. Yena mi un bia mas cu bo spiritu, oh Señor. Un corazon contento cu gozo y gratitud. Señor, mi ke sirbi bo, duna bo mi amor. Bo presencia den mi bida ta haci mi triunfa. Cada dia nobo mi victoria ta sigur. Llena mi alma. Llena mi alma cu bo spiritu, oh Señor. Un corazon contento. Un corazon contento. Cu gozo y gratitud. Cu gozo y gratitud. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke sirbi bo. Sí. Duna bo mi amor. Sí, Señor. Presencia den mi bida. Presencia den mi bida ta haci mi triunfa. Triunfa. Cada dia nobo. Mi victoria ta Mi sigur. victoria ta sigur. Te entrega na bo, Señor. Mi ta entrega. Mi corazon. Mi corazon na bo, Señor. Henter mi bida. Henter mi bida. Tur locual cu tin den mi. Tin den mi. Señor, mi ke sirbi bo awe. Duna bo mi amor. Duna bo mi amor. Oh, sí, Señor. Duna bo mi amor. Bo presencia den mi bida, Señor. Si nos a caba scucha e cantica aki bunita, bo presencia den nos, nos tur su bida. Laga awe cu cada hende cu mira bo, cada hende cu bo topa, mira e presencia di Señor den bo. Esai ta e mensahe tambe cu nos tin pa bo awe mainta. Ami ta bisa hopi bia, Dios ta presenta den mi bida to pa medio di acontecimiento. Esei ta nifiká tin kos ta pasa den mi bida ku mi ta bisa e e esaki ta asina den manera ku Dios ta papia ku mi. Meskos Dios ta papia ku nos pa medio di su lekturanan, esaki tambe ta un manera ku Dios ta aktua den nos bida, pero tin ora nos no ta rekonosé esei. Ora bo ta hopi abrí pa sigui e palabra di Dios, pa konosé Dios mas mihó, bo ta bai komprendé esei tambe. Ayera mi ta buskando un persona pa por graba e lekturanan pa mi. Mi ta buska, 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 pero kada hende ku mi puntra tin un motibu. Válido, nos ta bisa motibu válido ku nan no por e anochi ei. E manera ami semper ta lat ku ta buska hende pa pa las hasi e kosnan, pero esei tin un pakiko tambe ku semper bo ta lat, bo no ta haña niun hende, koriente bai aki banda, koriente bai ei banda, òf mi tin otro kompromiso ku mi no por. E kos ei ta validos, valide, e tin su valides. Kiko ta sosodé? Mi ta pidi mi señora, mi ta bis'el, mi kier sa awenochi ta bo mes tin ku graba e lekturanan pa mi. Anto mi ta bis'el. Trankilo, mi sa ku bo no ta un lektor, pero te sa ki ta Dios ke. Dios ke. Ban nos ta hasiel i nos ta ban skucha e lektura djawe mainta proklamá pa señora Iris Coffie Mercelina. Promé lektura, Hebreo 12, 4 te ku 7, 11 te 15. Lektura di karta na Hebreonan. Mi rumannan, te awor aki boso lucha kontra piká no a kosta boso ni un gota di sanger, i boso a lubidá kaba e spiertamentu dirigí na boso komo su yunan. Mi yu, no menospresiá e korekshon di Señor i no pèrdè ánimo ora e skual bo. Pasobra Señor, Señor ta koregí esun ku e stima, i e ta suta tur esnan ku e ta rekonosé komo su yunan. Pa boso korekshon boso lo sufri. Dios lo trata boso komo su yunan, i kua yu no a haña algun korekshon serka su tata? Sigur, sigur, na e momentu ei e korekshon no ta parse ku ta kousa di goso, sino di tristesa. Pero, despues, e ta trese fruta di pas i di hustisia na tur esnan ku a siña for di korekshon. P'esei, fortalesé boso mannan suak i boso rudianan débil, i kana riba kaminda rekto ku boso pianan, pa asina boso pianan mankaron no sali mas for di nan lugá, ma mas bien por keda kurá. Trata na biba na pas ku tur hende i alkansá boso santifikashon, pasobra sin santidat ningun hende lo no por mira Señor. Vigilá pa ningun di boso keda privá di Dios su grasia. No laga spreit ni krese meimei di boso algun rais venenoso ku ta kousa hopi daño i hopi hende ta keda kontaminá. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Esei ta palabra di Dios. Awel, nos ta ban kote snechi snechi, pida pida pa nos pasa den dje. Ora Señor a kaba proklamá e lektura, nos a trei wak otro, nos ta hari pasobra E lectura ta cumpliendo den nos bida como esposo y esposa. Como pareha e lectura ei ta cumpliendo den nos bida, nos ta ban scucha. E ta di Hebreo, carta 12, Hebreo, versículo 12, capítulo 12, versículo 4 te cu 7, 11 te ku diesinku. E ta bisa, Mi rumannan. E karta ei ta dediká na nos tambe. Ta awor aki, te awor aki, boso lucha kontra piká no a kosta boso ni un gota di sanger. I boso a lubidá kaba e spièrtamentu Dirigí na boso komo yunan. Nos tin un lucha. Kada un di nos tin un lucha pa nos no kai den piká. Ami tine, mi señora tine, boso kada un tin un lucha pasobra piká ta fásil demoño ke pa nos biba den piká, hasi kosnan ku no ta kuadra ku kos, pero e ta un lucha. Abo tambe ku ta skuchando, e ta un lucha, e ta un tentashon di demoño. Pero e ta sigui bisa, Mi yu, no menospresiá e korekshon di Señor i no pèrdè ánimo Ora e skual bo, pasobra Señor ta korigí esun ku e ta stima, e ta suta esnan ku e ta rekonosé komo su yunan. Tin ora Señor ta skual no, no? E lektura ta mustra nèt kontradisá no. Bo ta skual bo yu, bo ta korigié, bo ta sut'é, pero ta asina ta den bida di Señor. E ta skual nan pa lokual nan ku nos ta hasi malu dor di kalke kos ku nos pasa, nos ta bai wòrdu di skual i. Corigi, e ta corigi nos tin ora di cu man fuerte, e ta corigi nos, pero niun gota di su correccion, niun gota di sanger nos no a pasa den dje. Manera e ta bisa te ora aki, lucha contra pica no ta costa boso niun gota di sanger. Señor ta duna oportunidad ora bo faya pa bo reconcilia cune y segun bo ta biba bo ta faya cay menos, bo ta faya menos segun bida ta bay segun bo ta crece spiritualmente. Bo ta hasiendo ménos piká. Esei no ta nifiká ku bo ta kla. Ta Señor ta bezig ta moldia bo. Semper mi ta bisa esei. Ta bezig ta moldia bo, ta bezig ta moldia bo famia ku tur e kosnan ku nan ta pasa den dje. Pasobra ora un famia ta riba e kaminda Berdadero di bida, un famia di un bida cristian tin anke ki religion ke ta, ta bisa e momento ei bo ta haña bo ku e maldat ke kibra e famia ei. Pero Dios ta yuda bo, ta yuda e famia ei. Nos ta sigui kuné, e ta bisa e korekshon no ta parse ku ta kousa di goso sino tristesa, pero despues e ta trese fruta di pas i hustisia na tur esnan ku a siña for di korekshon. Esei mi tin nada di agregá na dje pasobra ta klarito klarito. P'esei fortalesá boso manera swak i boso rudianan débil, i kana riba e kaminda rekto ku boso pianan. Sigui e kaminda rekto, e kaminda di Señor, e kaminda di salbashon. Poko dia mi mira un otro un pastor di un otro religion un otro misa ta papia di otro pensamento to mi ta bisa ta ki ta bisa si e ta bai den un camina robes el a cambia 180 grado bai camina drechi no camina di Señor ta un caminda di kaida i bo ta bai kai lanta, kai lanta, kai lanta, kai lanta, kai lanta te ora bo ta drumi den kai morto. No ta existi 180 grado bo ta bira pap, awo si bo ta bo a konosé Cristo, awo si bo ta cristian, awo si bo ta bai shelu. No, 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 esei no ta asina. E ta un kanina di sakrifisio. Pa bo haña santidat. Ningun hende no ta mira Señor. Lo no por mira Señor. Vigilá pa ningun di boso keda privá di Dios su grasia. Dios tin un grasia pa nos, pa nos tin ku bib'é, pa nos no keda privá di esei, pa nos no keda sin risibié. No laga spreit ni krese meimei di boso algun rais venenoso ku ta kousa hopi daño i hopi hende ta keda kontaminá. No laga niun hende bin stroba bo pa bo sigui e kaminda aki, niun hende bin brua bo kabes ku kosnan ku no ta kuadra ku e bida di Dios. T'esei e último Versíkulo ta papia ku mi. Mi ta spera ku boso ta not'é. Ta un versíkulo bunita, un karta na Hebreonan bunita, Hebreo 12, kuater te ku shete i 11 te ku 15. Pasa den dje i losnan lo mira kuantu kambio e lo bai hasi den boso bida. Kiko ta stroba bosnan di alkansá bida eterno, un bida di santidat i kisas bo ta un di santunan? Tin un kantika pa nos ban kuné, ban kisun perseverá, ban perseverá òf si. Perseverá. nos kor di Tatanan Uní di Kòrsou ku un tempu ta un par di siman pasá luna mi kier sa ku nan tabata presente aki na Boneiru, nan a pasa den diferente iglesianan kanta i Pastor Ivan a logra nan bin duna nan testimonio den studio aki i awe nan ta bisa nos pa perseverá. Perseverá pa nos por logra biba un bida di santidat. Perseverá den presensia di Kristu Hesus. Esei ta nos kor, nos ta ban sigui ku nos salmo responsorial. Salmo responsorial. Salmo 103, 1 te ku 2. 13, 14, 17, 18 a. Refrein, Miserikòrdia di Señor ta eterno. Mi alma, alabá Señor. Di kurason alabá su santu nòmber. Mi alma, alabá Señor. No lubidá ningun di su fabornan. Refrein, Miserikòrdia di Señor ta eterno. Manera un tata ta stima su yunan, Señor Dios ta sinti pa su fielnan. E sa di kiko el a krea hende. E ta kòrda ku di tera nos a bini. Refrein, Mi miserikòrdia di Señor ta eterno. Alma di Señor pa su fielnan lo keda semper te den tur eternidat. Señor ta hustu pa yunan di nan yunan, pa tur ku ta kumpli ku su aliansa. Refrein, Miserikòrdia di Señor ta eterno. Esei ta nos salmo, e ta Salmo 83, 1 te ku 2, 13 pa 14 i 17 te ku 18. E ta bisa, Miserikòrdia di Señor ta eterno. Señor tin semper miserikòrdia ku nos. Ora tur hende bandoná nos, ora tur hende ta zundra nos, ora tur hende no ke tende nada mas di nos pa motibu di nos komportashon, Señor semper tin misericordia. Bo ta e bandido di mas grandi, e kriminal di mas grandi, bo ta. Señor ta tene misericordia ku bo. Basta bo ta habrí pa bo haña e misericordia di Señor. Habri bo kurason, anke den ki situashon di bida bo pasa den dje, Señor ta tene misericordia. Nos na mundu lo keda mustra dede riba bo. Hendenan riba mundu, hendenan ku ta biba pa mundu, i nan ta luida ku tin e kuater dedinan ta mustra den nan mes direkshon. Kuater sobrá di dedinan ku ta mustra dede riba unu ku a pasa den un situashon di bida ku Dios a bin yam'é pa kambia, anto e ta hasi bon, anto ora bo ta mustra dede riba dje, no hasi ban stòp kesei di mustra dede riba otro i kuminsá apseptá Cristo Hesus pa bin biba den nos kurason i apseptá Cristo Hesus no ta nifiká bo tin ku bai otro religion i bisa m'a apseptá Cristo. A kombershon ta nifiká kuminsá un bida di nobo. Si bo skucha e palabra awe ku Dios ta toka bo awe, ban kuminsá di nobo. E Salmo. Ta sigui bisa, Mi alma alabá Señor, di kurason alabá su santu nòmber. Mi alma alabá Señor, no lubidá ningun di su fabornan. Bo sa kuantu fabor Dios ta hasi pa nos tur dia? Kada dia di nobo mi ta hari pasobra tur dia mi ta eksperensiá fabornan ki chikito ke ta mi ta rekonosé pasobra Cristo ke e fabor ei. Jesucristo mes ta hasi fabor ei pa mi logra esei i lokual ku mi no logra mi ta apseptá pasobra no mi ta kla ainda pa risibí e fabor ei. I ta asina nos ta sigui bisa manera Tata ta stima su yunan. Señor Dios ta sinti pa su fielnan. Kua tata? Ban pidi Dios pa e tatanan ku no ta stima nan yunan, ku ta maltratá nan yunan. Ban pidi Señor bin korigí e tatanan aki. Manera nos kaba skucha den e promé lektura, korigí nan pa nan stima ku e amor di Dios, pasobra hasiendo esei bo ta gana un bon siudadano mañan. Den bo pueblo. Esei ta e salmo. Nos ta mira ora bula bai, nos ban ku aleluya pa nos ban proklama e evangelio di Yahweh. Ban ku aleluya. Tata Santu, nos ta pidi Bo, laga Bo Spiritu Santu keda ku nos, Señor. I prepará nos kurason hasi un kurason di sanger kayente, kurason duru ku kisas nos tin ku ta stroba abo di planta e simia den dje, e simia pa nos kombershon, e simia ku abo lo sa di muher pa e duna frutanan di abundansia. Manera bo a primintí nos. Lektura, Proklamashon di Evangelio segun San Marko, kapítulo seis, versíkulo unu te ku seis. Den e tempu ayá, Hesus a yega na e siudat, su siudat, i su disípulonan tabata siguié. Ora sabat a yega, el a kuminsá siña den snoa. Hopi hende ku a tende Hesus tabata asombrá i a bisa, For di unda e hòmber aki a saka tur e kosnan aki? Ki sabiduria ta esaki ku el a haña? I e milagernan asombroso ku el a hasi ku su mannan? Esaki no ta e karpinté, e yu hòmber di Maria? I rumannan di Jakobo, Hosé, Hudas i Simon? I su ruman muhé no ta biba aki serka nos? I nan tabata skandilisá pa su motibu. Hesus a bisa nan, Un profeta ta honrá tur kaminda, ménos na su mes siudat, meimei di su mes famia i den su mes kas. Hesus no por hasi ningun milager ei. Nan ta bisando, Únikamente el a kura algun enfermo poniendo man riba nan. El a keda asombrá di nan inkredubilidat. Hesus tabata pasa rònt den e pueblonan i tabata siña e hendenan. Palabra di Señor. Gloria na bo Señor Hesus. Esei ta nos Evangelio San Marco capítulo 1 versículo San Marco 6 versículo 1 te ku 6. E ta bisa den tempu aya Hesus a yega na su siudat i su disipelnan tabata siguié. Ken tabata sigui Hesus? Su disipelnan, su siguidornan, su apòstelnan tabata siguié. Ora sabat a yega, el a kuminsá siña den snoa. Hopi hende ku tabata ku Hesus tabata asombrá i a bisa, For di unda e hòmber aki a saka tur e kosnan aki? Ki sabiduria ta esaki ku el a haña? Nan ta puntra. E milagernan asombroso ku el a hasi ku su mannan, nan ta rekonosé ku Hesus ta hasi milager, ku Hesus ta Ta hasi tur e kosnan aki i kiko nan ta kuminsá kuestion'é ku e ta yu di karpinté, un simpel karpinté. E ta un yu i su yu su su e ta yu hòmber di Maria. Nan ta rekonosé ku e ta yu hòmber di Maria, no? Hopi hende no ta rekonosé Hesus awendia. Nan ta rekonosé Hesus, pero nan ke tene nada di su mama, ku ta Maria. Hopi, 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 hopi otro, otro religionnan, no abo ku ta skuchando aki, no abo ku ta di otro religion bo ke skucha, pasobra Señor ke pa bo skucha ku tin hopi pastornan ta papia di Hesus so, pero nan ta papia di su mama. Imagina bo ku mi ta stima mi kasá, pero mi no ke tende nada di su suegra, kon bo ta kere ku mi kasá lo Apseta mi. Bo ta kere ku ta bin kiebro entre ami ku mi kasá? Ta bin ami, ami Rokoffie ora mi bishita mama di mi señora, mi ta manera ta mi mama mes ta einan nan sintá, mi ta papia kuné, hasié kontentu, un edat, e tin un edat respetá. I nos ta hari, nos ta kombersá ku su mama. Awe Señor ta pidi bo ku bo no ta proklamá mama di Señor. Pakiko bo tin potret di bo mama si kologá den bo kas? Bo mama ka muri defuntu mi sa kuantu tempu. Ku bo topa Un kas ku mama di Señor ta bisa no, no kita e bòrchi, e kuadra ei, kita kuinsa na kita e kuadra di bo mama for promé for di muraya, nan te ora bo por kana proklamá bisa tur hende esei. Lamentablemente nos ora yega te esei Señor a pone riba mi kurason pa mi papia. Nos ta yama Dios danki, danki Señor, danki pa Bo a guia nos awe mainta, sigui guia nos awe ku kada ken ku nos topa Señor nan mira presencia di Bo den nos, kada un ku a skucha awe i kada mucha ku a skucha awe Señor, laga nan kompañeronan mira presencia di Dios den nan bida tambe, esaki nos ta pidi Bo, bendiciona nos na nomber di Tata. I di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Mama Maria kompaña nos te mañan ku Dios ke, n'e mesun ora, n'e mesun misora. Bon dia ku Hesus. Pasa un dushi dia. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.